Yebantas hlalani phansi ke hlalani phansi ndiyabona kudala ninteka kule nto ye-ID numbers. I thought it was clear, yabo, but clearly not, guys. Ninganditheka ndiyayazi uba nifuna basihlale phansi ke sidiscusse le nto, yabo. So mamelani ke bantasi, into ye-ID kaloku ingena phi? So uWitness X ke ngoku kwiMadlanga Commission kukho uWitness X noslowa singamaziyo apha ebusweni ke. So uWitness X ulentoza uveza i-conversation between uKat Matlala, niyamkhumbula mos uNomkhetsi. uNomkhetsi ningamlibali kube sejele. uNomkhetsi inoba unefowuni nangoku phaya ejele uNomkhetsi. Andimthembi kakubi uNomkhetsi. uNomkhetsi nguye oqale yonke le nto uNomkhetsi. Yava? So uNomkhetsi ke ngoku uforwardela uGeneral Sinona i-document. Mamelani ke. uGeneral Sinona kaloku nguGeneral Sinona lo i-head of Hawks in KZN. Niyava? That is who General Sinona is. Yava? So ke ngoku uNomkhetsi wenze i-phone call before abe kanti uforwarda le document. Kaloku i-phone call. Hayi bancokola. Caba ke ngoku incoko ke ngoku xa sesizicingela thina ke ngoku ayithathwa nguWitness X. Naba ke ngoku incoko bisithi yefana ndiza kusendela ii-documents. Kwezi documents funeka wenze 1 2 3. Basically uNomkhetsi ebenikeza lo i-homework bana uzawufuneka kwezi documents wenze i-homework ethile, yabo, xa baloke ngoku yi-prefect yale crime and usebenza inside kwi-system uSinona lo. Yava? Nguyi-prefect yayo yonke le nto. So uNomkhetsi umnika i-homework. After that ke ngoku, after that phone call, uNomkhetsi tyhulu ukuthi asende ii-documents, umqulo ngaka wee-documents. So ke ngoku bantase kwezi documents, xa uzivula ii-documents ezi, kukho ii-ID numbers, yabo, that are linked to the president uCyril Ramaphosa, ezintathu. Zoyi-3 as ID numbers zine-activity in terms of zine-company ezivuliweyo against them, kukho into zoo-SARS ezi-involved, like ininzi into, but basically as ID numbers, zii-ID numbers ezi-active, right? So into ayivezayo ke ngoku uWitness X uveza into nobana if uveza into nokubana if ubuyi-normal citizen like me, une-ID numbers ezintathu, ngolele pha, ngolele ubaliwe okwegusha. Ngolele ubaliwe okwegusha if you were like me, une-ID number ezintathu. So what Witness X was showing us there, Witness X was saying, mana, le document le, there's a reason why it was sent to Sinona. Sinona ebenikwe i-instruction yoba enze ntoni ngale document. So basically Witness X is saying bana makuphandwe bakwenzeke ntoni ngezi ID number and uSinona wenze ntoni ngezi document ezintathu. Yeah, ngezi ID numbers ezintathu. And ke ngoku andiyazi noba udocument ndimbiza kakuhle now because kuthiwa pha kwi-ad hoc committee document. Kuthiwa yi-document. So andiyanoyibiza kakuhle labantasi xa zithi document. So as documents ke bantase ziyiyo into Witness X ebeyiveza ba phandani pha okanye buzani imibuzo ngezi documents ezi zisendwe nguKat ezisendela uSinona. So itsho into esiyaziyo for sure ba zikhona ii-documents ezine-ID number ezintathu and ezi-ID numbers zintathu zi-linked to the president of the country and the president of the ANC. So sikuloo nto ke bantase, like mna ndithe masipreseni i-reset button siqaleni sitshuzeni upresident, yabo. Xa kucabani ixakiwe guys ningaske nenze mna kaloku upresident ntoni ngoku singade sixakwe kaloku ndizawufundela pha phambili akho nto ndingakwazi uyifunda mos ndizawufundela pha ba ubupresident what it means plus asizange saba nepresident eyi-female. I understand a lot, so it's gonna give what it's supposed to ndiyadlala. The president with 3 ID numbers with 3 identity documents. Baningi kusafanele bachaza. Kazubani ka-32 noma ka-52 uneminyaka emingaki sididekile siyisizwe. Hey akakachaze ngalezi insolo ngoba uyakwazi ukuchaza. Hayi kukaka nongaphiswanga. Lapha kuMadlanga Commission bathe hayi abahlehle kancane beindaba manje sekonakele.
emveni kokuba kuphuma imibiko yokuthi umongameli unama ID numbers awu3 abe noxhaxha lweinkampani awaregister ngaphansi kwalama ID number ezisebenzayo lezo zikampani ngisho ewumongameli. Ayi webafowethu asiyazi into eyenzeka lapha. Lokho kwesevele kwaqubula nezinkulumo zakudala zokuthi kahle hle lo kaRamaphosa wafika ehamba noyise kuleli. Hayi ukuthi wayizalelwe khona la. Asazi basho njalo. Hayi ke kodwa ngapha ke kwemadlanga commission ayizayishuka imbodla lapha kumacengwana yeyeni webantu. Ubhula umlilo ngezandla. Hayi kodwa kamacengwana uyazama uyadudula. Into ke inkinga kakhulu ukuthi phela umacengwane njobe ekhuluma nje kwi-ad hoc imadlanga imlalele akalalelwe yona yodwa ulalelwe nama-investigator aphenye icala labo njengoba umkwanazi wabavulela icala. Wemacengwane siyakukhuza.